Vawizan hun thucha hril dingin ka hung um a, kei khawm, kei tieng pang khawm hrat zo naw lang khawm Lalpan, kei tieng panga kei a tawk tawkin Lalpa mi pawlna thu dam vawizan hin zuk suklang ve lang ka hang nuom a. Chuong hma chun, ka lungrila a hung inlang chu lungril phawrh suok ti hi ka lungrila an lang khawp el a, zan tienga inthawk khan. Ei Bible changhai khawmin ei hmu a, Hana ṭawngṭainahai dam kha ei hmu a, Hana chun nau hrim hrim a nei thei naw a. Chutaka chun a pasal khawm a suklawm thei naw a, ama tieng panga chun inhriin a nun kha beidawng takin a hmang a. Chutaka chun Lalpa temple tieng ngaiin Lalpa temple kawl lai chun a ngha a. Hana chu a ṭawngṭai a, Lalpa chu a ko lawm lawm ti thu kha ei hmu a. Chuong lai chun thlirtu le hmutuhai khan Hana chu a lungngaina kha an hriet pek naw a. Chutaka chun thiempu Eli ngei khawm khan zu inrui sawnin Hana chu a biek a ti ei hmu a. Amiruokchu Hana chun iengtin am a ti a, thiempu Eli kuoma chun ka lungril popo chu Lalpa kuoma ka phawrh suok a nih a ti chu. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Lungril phawrh suok hi a ṭha ka ti em em el a. Vawizan huna hi taka inkhawmtuhai khawm ni inla, thina chungchanga tuoktuhai khawm ni raw hai se. Vawizan hunin ringtu kalchawina khawm hin, a ieng ieng ei tawngna khawm hin lungril hi phawrh suok hi a poimaw tak zetin ka zuk hriet a. Ei lungril ei phawrh suok pha pha le chun Lalpa chun mi a dawn hlak a nih. Vawizan hunin lungril taka Lalpa hi biek dingin Lalpan mal mi sawm thar tawk raw se. Sunam nuhmei chanchin khawm kha ei hriet a. Sunam nuhmei chanchin kha Elija chun Samari rama khan khuol an zin hlak a. Sunam nuhmei nu kha pasal le khan hausa tak an na. Elija tlung inhai a ni kha. Chutaka chun Elija khan an ina chun a tlung a, fak inhnik dam, ruom dam, khum dam an lo buotsai pek hlak a. Elija chun an insung kha en a, tlaksamna um a nih ti kha a hmu suok pek a. Chutaka chun Elija chun ieng am in dit a tiin an dawn a, anni chun iengkhawm kan dit naw a ti a. Chuong lai chun a siehlaw Gehazi chun, pu, en ta, anni hi nau hrim an nei naw a, nau ta dingin ṭawngṭai pek rawh a lo ti a. Elija chun hieng tik hun laiin ka hung nawk pha le chun nau lo vawn ta hi a ta. Chutaka chun nau chu a vawn a, nau chu a hung nei chun nau chu a hung sei lien deu deu ti kha ei Bible-a khan ei hmu a. Hun tawp tieng a hung tlung khan a nau kha dam nawin a hung thi nawk ta. Chutaka chun Sunam nuhmei nu chu a lunginzing em em a, beidawng em em a. A pasal kuoma chun, Pathien mi kuoma ka fe thei dingin sabengtunghai dam mi buotsai pek la, siehlawhai dam mi siem rem pek rawh tiin a pasal kuoma chun a ngen a. A pasal chun i thu a ni nawm tiin an fe tir ta. Chutaka chun hla taka inthokin Elija chun a lo hmu a, a siehlaw Gehazi khan, Sunam nuhmei zaw ei kuol tienga hung a ni leiin va lo tuok rawh, lo indawn la. I pasal chu a dam am, a ni naw leh nang i dam am, i naupang chu a dam am tiin va indawn rawh a lo ti a. Gehazi chun a pu thu chu a awi a, chutaka chun a fe a. A va tuok chun iengtin am a ti a. Naupang kha a dam am, nang khawm i dam am a lo ti a. Sunam nuhmei khan ka dam a nih a ti a, chutaka chun a fe pangngai chun a fe zing a. Sunam nuhmei khang lai taka ka zuk ditna chu a lungril nat popo le lungrila a phawrh suok tumna kha mihai kuoma mei mei khan a phawrh suok tum naw a ni chu. Mi petu pa vana mi Pathien kuoma kher khan a lungril kha a phawrh suok tum a ni chu. Mihai khan i dam am lo ti hai sien khawm ka dam a nih a ti tlat a. Pathien mi kuoma a tlung zet khan chun a ke bula a bawkkhup a, chutaka chun, Pu, nau kan ti rim che am a nih tiin an zawt a ti kha ei hmu a nih. Amiruokchu Elija chun a lungsiet a, Elija chun a nau dam dingin a ṭawngṭai pek a ni chu. Chuleiin chun vawizan huna khawm hin an tlung dingin dik tak kuoma ei tlung pha pha le chun vawizan huna khawm hin ei lung hi dam hlak a nih ti hi vawizan hun Lalpan mal mi sawm pek thar raw se. Ei unauhai chunga khawm hin an nau chu Lalpa chun a lo lak hmang pek ta. Vawizan hunin mihriem ram taka ding chun beidawng tlak chu a nih. An nau, an hmel, mihriem rama ding chun an nau pakhat nei sun a hmasa tak chu a nih. Amiruokchu Lalpa chun a lak pek ti chu ei hriet a, vawizan hunin ei hriet seng a, amiruokchu vawizan huna ei thaw ding chu iem a na, Lalpa kuoma ei lungrilhai phawrh suok a poimaw tak zet a nih ti Lalpan mal mi sawm pek thar raw se. Ei hun ei hang hmang sawtna dingin, ei hang hmang sawt nawna dingin Bible chang ti nang na dang nei hmasa ngei te. Pathien thu thienghlim lo ngaithla ngei ti. Exodus bung 3-na kha, bung 16-na lo ti mei ti. Fe la, Israel upahai chu ko khawm la, an kuoma, In thlatu Pathien, Abraham Pathien, Isak Pathien le Jakob Pathien, Jehova chu ka kuoma a hung inlar a. Ka hung sir ta ngei cheu a, Aigupta in chunga thil thaw a um tahai chu ka hmu ta. Chun in kuoma Aigupta rimsikna inthawkin Kanaan mihai, Hit mihai, Amor mihai, Periz mihai, Hiv mihai le Jebus mihai ram, khuoizu le nena tui luongna rama chun ṭhuoi lut ka ti cheu, ti ka tiem ta cheu kha, a ti a. Ti rawh a ta, Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Hi lai chang hi ṭha ka ti em em a la. Khuoizu le bawng nena tui luongna rama chun ka ṭhuoi lut ding cheu a nih. Lalpa chun Mosie kuoma a inlar a. Mosie chun chuong thu po po chu chawi dingin Aigupta rama khan zun zin ding le Israel mipuihai sansuok dinga sal intangna inthawka ṭhuoi suok dingin Lalpa chun hi thu hi a tiem pek a. Chuonga chun Mosie ngirhmun kha ei en chun, Mosie ngirhmun kha Lalpa chun a hriet tlat a ni kha. Lalpa chu khawlam a um a ei ti chun, Israel mipuihai kha harsa takin Aigupta rama khan mihai sala an um a, rimsikna po po an tuok a, an harsa em em ti thu kha ei hmu a. Mihriem ngai ran taka chun an rimsikna kha Lalpa chun zu fe sien la, sansuok sien la chu a awm ve le. Amiruokchu Lalpa umna kha khawlai hmun am a na ei ti chun, Lalpa umna kha Sinai tlang deia khan Lalpa chu a lo inlar hlak si a. Mosie chu chu taka chun, Mosie chu a ngirhmun chu a derthawng ta leiin, Aigupta rama inthawk chun tlan hmangin a um a. Chu taka chun a darpupa Jethro'n beramhai a veng a. A chan kha a sie ta em em a ni chu. A chan kha a sie ta em em a. Mosie kha chu lai hmuna chun a beram veng lai khan Sinai tlang chu a en hlak a nih. Sinai tlang a hang en chun sumhaiin a bawm hlak ti kha Mosie chun a hmu hlak a ni chu. Chu taka chun a hnunga khawm khan khi tlang hin Lalpa chu a um pha pha le sumhai chu a hung zing hlak a nih a ti pek a ni chu. Chu taka chun Mosie chun chu hmuna chun fe chu a nuom ta a. Chu hmuna chun kai chu a nuom a ni chu. Chu taka chun Mosie chu a hung kai a, a hung fe chun Lalpa chun a lo biek ta, hi thu kha ei hmu. Hi taka ei chang tlang chu a ni chu. Chuleiin chun vawizan huna khawm hin, ei umna hmuna hi ei unauhai chunga khawm hin, mihriem ram taka ding chun, beidawng tlak tak chu a nih. Amiruokchu Lalpa umna hi khawlai hmun am a na ti mihriem varna khawm hin ei ngaisuok thei hlak a ni chu. Chuleiin chun vawizan huna Lalpa umna hmun ding chu khawlai hmun a na ti hi vawizan huna ei zawng suok khawm hi a poimaw hmasa chu a ni chu. Mosie chun Lalpa umna chu a hriet hlak a nih. Chu taka chun a hung kai a, Lalpa chu an biekpui ti chu ei hmu a ni chu. Chuleiin chun vawizan huna khawm hin, ei umna hmuna inthawk khawmin, ei beidawngna hmuna inthawk khawmin tho tawka Lalpa kuol tienga fe chu Lalpan a mi ditpui a nih ti Lalpan mal mi sawm pek thar raw se. Chuleiin chun Lalpa chun ei ngirhmun hi a hriet a. Ei ngirhmun derthawng zie dam a hriet a. Nitin khawsakna khawm a mi hriet pek a nih. Ei chunga hin thina'n rorel a ta. Ṭamna damin, khawlna damin, sungkuo buoina damin tam tak mihriem nuna hin tlung hlak a tih. Lalpan chuonghai po po chu a mi hriet pek vawng a nih. Amiruokchu vawizan huna hin, Lalpa Thlarau ṭhangpuina neituhai ta ding chun lungngaina hrim hrim a um nawh. Chuleiin chun vawizan hunin hriltu khawm ni lang, ngaithlatuhai khawmin vawizan huna ei dit tak ding le iengtik lai zing khawma ei chel zing ding chu Lalpa ṭhangpuina chu a nih. Lalpan mal mi sawm pek thar raw se. Chuleiin chun vawizan huna khawm hin ei beidawngna inthawkin Lalpa pan thar nawk ei tiu ti hi vawizan hunin kan dit em em a la. Sam ziek khan zuk tiem lang ei tih. Sam ziek khan hieng hin a mi lo ti pek a. Thina ruorihai chun a mi zem a, Seol natnahai chun a mi man a. Lunginzingna le lungngaina ka tuok a. Chu ping le Lalpa hming chu ka ko a. Aw Lalpa, lunginsiet takin ka hringna hi mi sandam rawh, tiin. Ka hringna hi thina inthawkin, ka mithai mitthlia inthawkin, ka kehai tlukna inthawk chun a mi sanhim si a. Lalpan ei thutiem chu mal mi sawm pek thar raw se. Chuleiin chun Mosie kuoma khan Lalpa chun a lo inlarna khan iengtin am a ti a. Mosie chun Aigupta rama chu fena ding chun, Lalpa, Aigupta rama ka zu tlung pha chun, Hi ngai thuhai po po hi ka zu hril chun tu am mi lo awi pek an ta? Annawleh a tirtu chu tu am a na tiin mi lo indon hai sien la, iengtin am hril tang ka ta, tiin Lalpa chu indonna a siem nawk a ni chu. Lalpa chun iengtin am a ti a, Uma chu ka nih tiin zu hril rawh a ti a. Chutaka chun bung 3 chang 16-na ei zuk tiem ta kha, Abraham Pathien, in thlatu Abraham Pathien le Isak Pathien le Jakob Pathien Jehova chu ka nih. Chu hmuna inthok chun ṭhuoi suok ka ti cheu a. In rimsikna le in saltangna inthok chun Kanan ram ṭhuoi lut ka ti cheu. Chu thu chu chawi la, ka mi Israelhai kuoma chun i zu hril ding a nih, a ti a ni chu. A ṭha ka ti em em a na. Chuleiin chun vawizan huna khawm hin ei ngirhmun hi insung hi Lalpa chun a hriet a. Chuleiin chun vawizan huna inthok hin Lalpa chun khawlai hmun chena fe ding am, Lalpa chun beiseina mi siem pek tum a nih ti hi ei lungril ham tin zawn thar nawk inla ti chu ka nuom em em a ni chu. Chuleiin chun Israel mipuihai kha an harsatna dai tak khan Lalpa chun khuoizu le bawngnawi luongna ram, Kanan ram chu ka pek ding cheu a nih, a ti a ni kha. Chuleiin chun vawizan huna khawm hin a thar takin ei harsatna, ei beidong lai tak le ei naunu ei ngai lai takin Lalpa chun ram thar a mi buotsai pek tum a nih. Chu ram thar chun Lalpa chun vawizan hunin sung kima fe dingin a mi ti a nih. Nu khawm fe dingin a ti a, nauhai khawm, uhai khawm, ei farhai khawm. Chu hmun pan dingin Lalpan a mi ṭhuoi suok tum a nih ti hi vawizan hunin ring ngam ei tiu. Chuleiin chun hi thil po po hi Lalpa chun ei chunga hin natna dam hung tlung a, thina tlang ko dam ei ngir hlak a nih. Chuleiin chun vawizan hunin ei um hmun inthawka ṭhuoi ding a mi ṭhuoi suok a nuom a. Kanan ram le khuoizu luongna rama chun Lalpa chun mi fetir a nuom a nih. Chuleiin chun Aigupta rama mihai khawm chu an harsatna hmuna inthawkin Kanan ram pan dingin Lalpa chun a ti a ni kha. Chuong bawk chun vawizan hunin ei harsatna, ei khawsawtna inthawkin Lalpa chun khawlai ram am a mi hmutir nuom nawk a. Chu hmuna chun lawmna le hlimna um a nih ti hi beisei takin ei dam lai ni kalchawi hin fe inla ti chu ka nuom a. Sam number 20-na hai khawm kan hei en chun, ṭhenkhathai chun tawlailirhai dam an ring a, ṭhenkhathai chun sakawrhai dam an ring a. Keini ruok chun Lalpa Jehova Jireh a nih kan ring. Mi ṭhen tam tak chu an kun a, an tlu a. Keini ruok chu kan tho a, Lalpa hming chu kan lam a nih, Lalpa chu inpakin um raw se. Chuleiin chun vawizan hunin Lalpa Jehova Jireh, Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien danglam ngai lo chun, a mi Israelhai beidong lai taka ṭhuoi suoktu chu, vawizan huna khawmin ei insung ei beidong lai tak hin Lalpan Kanan ram min fangtir a nuom a. Chu rama chun hlimna le lawmna, thlarau tieng panga malsawmna dam, thlarau tieng panga lawmna dam min hmutir a nuom leiin vawizan hunin fe dawk thei dingin Lalpan a mi ṭhuoi nuom a nih. Chuleiin chun hi insunga tuoktuhai chau ni loin, fe khawmtuhai khawmin Lalpa chun a mi fiel a nih. Lalpa chun vawizan huna khawmin a mi fiel tak zet a nih ti hi vawizan hunin ring ngam thar nawk inla ti chu ka nuom em em a na. Mitthli tlunga buthli thetuhai ṭap le harsa takin hran sukpui hai sien khawm, hlim takin an buphalhai chawiin hung kir nawk an tih. Hlim takin an buphalhai chawiin hung kir nawk an tih, a ṭha em em a. Chuleiin chun vawizan hunin ṭapna, mitthli tlakna hi a tam ngei hi khawvel rama hin. Insung rama khawm hin, mimal nuna khawm hin a va tam lawm lawm de. Amiruokchu mitthli tlungin ei buphalhai chawiin lo fe sukpui hlak inla khawm, Kanan ram Lalpa chun a mi buotsai pek rama chun ei buphalhai ngei, mitthli tlaknahai ngei hai kha hung chawi kirin, chu hmuna chun Lalpa chun lawmna hla, chawimawina hla mi lan saktir nuom a nih. Chu hmun beiseituhai chu ei nih vawizan hunin. Chu beiseina rama chun Lalpa chun a mi siem pek a nih. Ei ringna kalchawina hin vawizan hunin a thar takin fe khawmtuhai khawm zuk hre thar nawk inla ti chu ka nuom em em a na. Kanan ram pan thei dingin vawizan hunin tho dawk ei tiu. Chu rama chun khuoizu le bawngnawi tui luongna ram a ni si a. Chu rama chun mi tam takhai lo um hai sien khawm, Jebus mihai dam, Hit mihai dam lo um hai sien khawm, Lalpa chun chu rama chun a mi buotsai pek a nih ti ring ngamin Israel mipuihai kha an tlan suok a nih. An tlan suokna rama chun Lalpa chun chu rama ngei chun a pek a nih. Amiruokchu chu ram pan dinga an fe lai chun, Israel mipuihai khawm chu an fe lai khawm khan an bei a dong hlak a nih. Vawizan hun khawmin ei beidawng hlak a nih. Israel mihai khawm an beidawng em em a, an phing a ṭam a, an dang a chal a, an lung a sen hlak a nih. An hnung tieng an en chun Pharaoh le sipai ruolin an hung hnawt a. An hma tieng an en chun tuipui sen a um bawk a. Chu taka chun Israel mipuihai chu an chir ta a, Mosie kuoma khan. Kanan ram pan chu an ni, Kanan ram pan chu an ni a. Amiruokchu anni tieng panga khan Kanan ram an panna khan theinghil nawk ta a. Chu ram inhawiziehai po po Mosie chun hril pek sien khawm an theinghil nawk hlak. Amiruokchu vawizan hunin theinghil lo dingin Lalpan mal mi sawm thar raw se. Ei ringna kalchawina hin aw, beiseina ram van ram Lalpan ei buotsai pek ram hi theinghil lo ngei. Ei theinghil a ni chun vawizan hun hin Aigupta ngaina ka hung tlung nawk hlak a tih. Aigupta ngaina hung tlung kha ding tina am an ti a. Aigupta rama chun tlan hmun kan nei naw am a nih. Chu hmuna chun salin um inlang khawm phingṭamin um naw kan tih. Hi lai hmuna thi mang dingin i mi ṭhuoi suok a ni maw? Tiin Mosie kuoma chun an chir nawk hlak a nih. Chuleiin chun vawizan hun ringtu kalchawi an tak em em a na. Kanan ram panna ram tlung ei fe lai hin vawizan hun tling lo tam tak khawm um el thei. Chirna tam tak khawm ei tuok el thei. Amiruokchu vawizan hun beiseina ram Lalpan mi ṭhuoi lut tum a nih. Chu lai hmun lai tak chun ei lungngai lai tak chu Mosie chu Lalpa thu a hung hriet a. Tuipui sen kha a zai ta a, chu taka chun an kai vawng ti thu kha ei hmu a. Chu taka Pharaoh sipaihai po po chu an hnunga hnawttuhai po po kha Mosie chun ieng tin am a ti a. Vawisuna Aigupta sipai pawl, sipaihai in hmu hi hmu nawk ta ngai naw ti niu, Lalpan mal mi sawm pek raw se. Kanan ram pan dinga fetu ringtu nunhai hin Lalpa en pha pha le chun hnung tieng ramhai po po hi theinghil ei ta, hmu nawk ta ngai naw mei ni. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Lalpa en hi a va lo ṭha lawm lawm de. Peter chun Lalpa Isu Krista tui chunga lawn chu a en a. Tui chunga chun a lawn a, a fe a. Amiruokchu a voi la chang a en a, thlipui hrang dam, tui insawk dam en chun a thlum lut nawk a. Lalpa entuhai chun thil iengiem hung tlung sien khawm, harsatna beidongna hung tlung sien khawm, an hnung tieng rama, an hnung tieng ram dam an theinghil a. An voi la changa thli hrang tam tak umhai khawm an theinghil hlak a nih. Lalpa an en zing a ni chu. Chuleiin chun vawizan hun ei voi la chang hin thli hrang a va tam lawm lawm de. Hmu nuom a va tam lawm lawm de. Insawiselna dam um a ta. Mi dit nawna ram khawm um bawk a tih. Amiruokchu vawizan hun hi Lalpa entu dinghai ei nih. Kanan ram pan ei nih ti hi theinghil ngai naw mei ni. Vawizan hun kei ngei khawmin theinghil naw lang ka nuom a nih. Kanan ram Lalpa chun chu ram ngei chun inthlatuhai Abraham Pathien kha ka ni naw, Jehova chu ka nih, a ti a ni kha. Chuleiin chun chu Pathien chu a danglam chuong naw a. Vawizan huna ei biek pawp hlak chu Lalpa Pathien chu a ni naw. Chuleiin chun Abba Pa tiin ei khek suk hlak a nih. Vawizan huna khawmin Lalpa en zingin van Kanan ram hi en thar nawk inla ti chu ka nuom a. Israel mipuihai kha hnuoi Kanan an hluo a, an beidong nawk tho a nih. Amiruokchu vawizan hun chan ṭha lem ei chang a. Israel mipuihai an dit naw. Vawizan hunin lunghlu chu ka hmu ta, hla phuoktu khawm ni. Chu lunghlu ngei chu vawizan hunin ei chel a, ei nei a, ro thila ei nei a nih. Chu ro thila ei nei, ei lawm em em a ni chu. Chu lawmna chun vawizan hun ringtu nun kalchawi dan a min thiemtir a nih. Chuleiin chun vawizan huna khawm hin Kanan ram pan hi theinghil ngai naw mei ni ti hi thar takin Lalpan mal mi sawm pek thar sien la. Tirko Paula chun a hriet chieng em em a la. A ringtu kalchawina hin a hriet chieng em em a nih. Kanan ram a panna lampui a hin, Krista hmangaina chun tuin am mi ṭheng a ta. Ṭamin amanih, harsatna amanih, kawlhnam amanih, tu khawm mi ṭheng thei naw ni hai. Kanan ram a panna khan Krista kha hmel kha hmu chieng em em a. A ringtu kalchawina khan Krista kha kawl a khan an la zing a ni chu. Chuleiin chun vawizan huna khawmin Lalpa thu ei na hin ei hriet hlak am? Nitin nun ram hin Lalpa hi ei cheng hmunpui hlak am? Ei zal hmunpui hlak am? Hi vawizan hun hin fie thar inla ti chu ka nuom a ni chu. Chuleiin chun tirko Paula chun mi sukhratu Krista zara chun iengkim ka thaw thei a nih. Kanan ram a panna lampuia khan Lalpa Pathien chu a en a. A suk hrat deu deu a. Vawizan hmuna ei hrat thei nawna san. Pharaoh sipai pawl po po mi thattu ding an um a, kawlhnam chawi a. Feihai dam chawi khan tu ma ṭi naw ding. Vawizan hmuna khawmin ei hnung tieng ram ei en kun ei thil a ni. Noah a nuhmei chu hre zing rawh, mi ti pek an naw. Noah nuhmei chun Sodom ram kha nghak ta em em a, inhawi a ti em em a. A suksan ding kha a nuom naw a nih. Amiruokchu lampui kawla, lampuia an fe lai khan a en nawk ṭawk ṭawk a, en naw ro a ti kha. En nawk ṭawk ṭawk leiin ama chu thinlungin chang a. Chuleiin chu ei Lalpa Isu Krista khawm khan iengtin am a ti a. Noah nuhmei chu hre zing rawh. Chuleiin chun vawizan hmuna fe khawmtuhai, inneituhai khawm ni ngei tiu. Zan ni ta ei lo ṭhe ta khawm kha theinghil ei tiu. Chuleiin chun Kanan ram pan dingin Lalpa chun a mi buotsai pek a nih. Chu rama chun vawizan hmunin Lalpan inlawi lut dingin a mi ti a nih. Ram ka nei, ram ropui. Sandamtu'n a mi buotsai pek a nih, thlapuktu'n a ti a ni naw. Chu ram chu vawizan hmunin ka ta a nih ti hi vawizan hmunin ti thei ei tiu. Chu ram inlawi ding ka nih a. Chu rama chun fe ding ka nih ti hi vawizan hmunin ei tla ding ni sien la ti chu kan nuom em a la. Chuleiin chun tirko Paula ngei khawm khan iengtin am a ti a. Vana in kuta bawl lo ei nei a ni naw a ti naw. Chu chu in chu Lalpan ei buotsai pek a nih a ti kha. Chuleiin chun vawizan hmunin hi hnuoi ram hin chun ei zuk ngaituo chun ei in hai ei nghak hla em em a. Ei in si tak khawm ni sien la ei nghak hla em em a ni chu. Amiruokchu Lalpan ei buotsai pek ram, van Kanan ram, hi hnuoi Kanan ram, hi ta hla ei sak khawm khan. Hi hnuoi Kanan ram chu hla ei lo sak a, amiruokchu nang le kei ruok chun van Kanan ram ti ei thlir a. Chu Kanan rama chun Lalpa chun a mi buotsai pek rama chun ama hnungzuituhai chun lawi dingin in kuta bawl lo chu ka nei a nih, tirko Paula'n a lo ti kha. Chuleiin chun vawizan hmuna khawmin chu ram mawi chun ei tlung pha pha le chun vawizan hmuna ei naunu ei ngai em em khawm la hmu ngei ta. Ei pahai dam la hmu ngei ta. Chu ram chu a ni naw vawizan hmuna ei beisei ding, ei inthlamuongna ding ti hi Lalpan mal mi sawm pek thar raw se. Vawizan hmunin hnung tieng ram po po hai intlawkna iengkhawm mi pe naw ni a. Hlimna iengkhawm mi pe bawk naw ni. Chuleiin chun hma tieng enin kan fe ṭha ṭha la ti a nih. Chuleiin chun hma tieng pang hin Lalpan a mi buotsai pek ram mawi khin vawizan hun pan seng thei dingin Lalpan ei renga chunga mal mi sawm pek thar raw se.